chinsemero ngeberenenge bono onye kendegi akorekanire ase kenyuru kiao ekiotagete otumanye asubwango mono abwonda isi veke nambeye ase simi yao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure nakubekora obwoti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yawe ime Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakonikira ndekerene nagokorentera chibice chinkiya naboigo chinkeno nukukigima nabogotonyora asorogonko bwogusi niji kaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo gotonyora aside kode ya Star Times Channel 195, Go TV Channel 824 na free to air decoders, Digital TV na Smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emeruguli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomogusi. Ndizi TV obwensu vuomogusi. Homoroberio bwensa kiali tukolia Jumatatu mwancho muriria asintundende onyale kwa bogoso asembe asekerenga gyokwene kingatonyere kwa batogo chakali tuko amonae Wakire buya na ke weekend yawe yarenge weekend yarenge ngiya kigima ne bakyabwate embure nyinge nenge yarenge ya gotanga embura ne bisyo yara tuleta inke okorange kwende yare bisake gana ndema ya gocha ya chire ne kerundo sana toroje chipara chenyere kwa chigo siekwa tuwaro chenga nyere kwa bego somba chinyomba nobo menyo no chitugo chenyere kwa chigo sirio bugima no nyana bantu basiriria abamagima bwetera embure yatura matuka ya make. Alright, karibu sana litukolia Jumatatu egere wiki ya gatatu yomotenyi omotangano January 2024 to koaligania senchire wikaro. Karibu sana no tolega kone kinga tonyera kwa toko beka litukolia go obosera obuya kegima ingatua chire iga inchenaranga abantu abange babukire kegima. Abantu bange babokire ndero lyo kabona abange babokara rero kakyagiranga aborokiwa ngoira nabara ango senko so abara ase chiskuru ono naroringa etawoni gechire kirase ngo genda abantu bayichire para igobona korakanga abonchiriria na bali bakwira bana chiskuru anasense mu yabosombi bayitulire kabisa bene kiringa bayikira ni likwira abana babo ase chiskuru kenyora umoroberio igogochera kera litukolia Jumatatu go chakira chinsa 12 chamambia gwikira chinsa isatu astokonyara ko batoko semena to manyania boigo tonyara ko batoko leta bageni baito lituko aselinda bobwate obomanyi ase chi sector gati yabongora kwanera tole siasa to kwanera igoro ya obo chenu na boigo igoro ya chisemina boigo igoro yeri chiko kera lituko mna kera lituko li Jumatatu ne lituko li siasa na magendero na boigo kera lituko li Jumaine na ne lituko li obachenu. Alright, karibu sana hinyoranga omoroberio boigo nabo koyo bwate gwetera semitandao ito no tore live iko anene gwetera ase emitandao ito ya Facebook Ndizi TV News Digital no tore kurwa ase boigo ensemo elia YouTube na Ndizi TV News na gwetera se website ito ya www.ndizitv.net lindo nyarekoba ukwemanya amange buna agena tokoba gwateka imegeta seni kia Ndizi TV. Good morning, say high five nabo ubwato bosibole kegima gyokwarigani babere batatu gocha ase omorobere gwetera boiga se namba ya ito ya SMS ya TV yago emambia ya bono ine noro ikware ko bagokobokia emambia ya bono manye tembero bako gani babukiwa weko batule iko batule batenga aboka igara gokora na bamanye kabisa chinse chekira lakini atenga
naki ekweba ngana gokerega sango kanyete na ayo ntule ngana bwa ngontura kwalenge kwale kongitira mambia ngia kagima karibu sana tajara kwa toko sanga amonaye chingaki ao ekera tokendera koba toko yarigania nabo igo kwenekia unatonyera koba toko chakali tukolia go chishuguri nechi nyinge kagima litukolia rero form 1 admission Osongo gata kumeumana ugogote bwinga kuruga gochigali pikipi imogeti umwana amone box sanduku watebunga ne shilingi 100 onye totageti ayebono ligia asokulina na shilingi 30 igobono emambie bono chuguli ne chinge imeya omochobo songo ninde no gosemere bo igo ne mechi yonse all the towns gekogera apana chikuru chinyinge form 1 ndero bakoreport bakoikira nasi chiskuru chabo bono emirobi ne menge erachikoba asi etaunito ekegera abayibori kurchinsemo ongoikira naba asi chiskuru chiri abana barangeiri bona abageni nabange tubwate abageni nabange tubwate imiye etauni ekurugoro amisekero kurigererie igotwaro chenga abantu nabange basoire gochase mochito bosongo ekegera abana abayigankuru mbali bakuru chitauni abayigetegega erinde banyoriro boraro bachire rero ngobono abageni nabange chinsemo na ruchenga chiskuru chinyinge chiare kanidi asina itetiga na ruchenga abalimu mbiaregani koikirana erinde kwaregani abana abayiga okubaso yase chiskuru. All right, asante sana, karibu. Mamanyete timanyeti Dorcas ayino nginyoli just in brief litko litangani as school form 1 litkoli Kongo nginyole senchekerana ile to form 1 ngotirimbo kiwa uchie mate pale uchemba suchi mata alia yani timanyeti what I expected my tenchira nero korera rugaria no uri mokogoti kabisa turi gutarare na baibuli kelio tagete no kanyorera aria tukagenda kumbe ntuntu amanyete ngobo katwarenge mambi tugochaga kurunga chinsa inyeiga tuaje wikie skuru chinsa ange saa 8 omaye saa 8 lio nturaba admitted tinali no lunch kende ndugu yano erali kabisa komnyoka igoro nanse ko make sure nga tugikagaria chibedi shitisa to chiaga neri to agorire ibere na ande karamnyoka uchi tauni tihangote binge by the time toko ba admitted saa 12 angene nusu gachia mogoroba abantu maite tayari konyara balire sapa bono njirende lingu imukirigwa esanduku gochia se dormitory kunya kubulinga sangapi to kwenda koragera ngatebunga gende class abantu baragire saa 12 anyway good morning ekira experience kiana kiarenge engakina nyana to wingo join form 1 emambia bono batirende nino chinga kichoncholeire abantu baitomire nande bakoboka mahambia kibono meta abantu bakwimukira bono mambi naki abantu bararite ngene bito bya school bakoibunga ngage koigorugana batangani baso system abaganyete chokibu baso bachake kokora admission. All right, chiskuru chitontole no gosemerenga na inu mwanyere ko mukubika emerobere meikira no kwanekia buna admission ye ukwelike kwa bana bwo kwanyere ko basinchire bwango kigima abayibuli mbaro bakoira na guchiare na ande baro rokero kende bakogenda nonye isko ya orogongo rwa gusiri ndo nyara ko bakogendera amone emerobere yabo ya kiralituko ntole no gosemerenga registration yo admission yo nigera nyare ko bagekogenda asi obwango kegima engane nde for the first time epra ndoche na yanyara toko bekorigereria amagori kunya korigereria mo tinyo etanja gereti ya itino na nale bone ganja gereti buja korigerio kombuja tegamba gande korigenchira korigereria ekeranga ba korigereria chire konye ba konye enchare ba gereti ya gatebira arenga yakini lakini naro chenga shilingi 5 shilingi nyende somoni ba raundi shilingi 5 abone garande ba shilingi 5 ne shilingi nya sensemeli ya mafuta yeta ya bono igo bono tigabagendere nchiringa bunejuga asitorochi bono ndoche ngambu ya torochi na bono asesemo yo bosombi bono moto tenga bono ngati meta mafuta na meta bono into kurata tenga meta mafuta na we bono nchiki kwa karase konya kwa kana 50 osaba 50 kwa teno meta mafuta na ile netense na gwe trigo akini ekimbali kumanya amisi asesemo yo bosombi amaene bali ko chibanyura nga mafuta ngo gwali
Ndona chito tabia ya maiga gantenga guri gari yago. Oyo gari ne shilingi 50 buno tagete. Anyway, emambie bono sange karangeri kiago amona intwe elinde na intwe tunyara ko batoke beka asembeo ande onsi asori krokende ainore omusafiri gari me ore okuira omwana go eskuru no gana to bago kurigeria egataseni kende zitibi wetera se mitandao na bogo sange karangeri kiago amona intura to tebina ki umuruberi yuri krokende wekiranire ase skuru no rase ke gitane skuru tera igoro wata ma skuru njiro abone gitara igoro ebigita bada bantu baichurete ase bigita abaiboli na kweneka banyare ko bakoigorerwa sange karangeri kiago amona intwe mambia bono elinde na intwe to nyare ko batoko manyangana yi agerete garisko nabo igasense moyo bosombi tigabono abarundi bechigali chipigipigi babe maiso kiagera ngaboniga abantu nabangi barase chipara kominyo kiari tukori arere banyare kuira bana babo ase chuskuru igobono tiga abantu babe maiso abarundi kabwati amachikali abekire namaragwali abekire nekyombekeri kiagetine to bosombi kia NTC intunyare kuikia abantu asebagane tukuika asenjera ere engia ntoyigu maganande abeira ase chipara naba abanyapikipiki bali bagotumeka chipara kiro muntu tigabe maiso amisi kagera ngabono iga jukumu letu ekagera yo gotaro ase parengesi otatare ti asenjire ngabuya otonya ko torigerete no nyene para gotambuka buya abo kwenyora asakongo ngobono tigato abwati amachiko amona magara amaragwari abekira ase ensemo ya para erinde nto kwenyora ase emebasokano eri tutabangerete eri etanyare ko tangeka yani bono twenyora sakongo tigato bwati amachiko asogwenge I'm looking forward korra Dorcas chinga kigo se sector yo bosombi especially amatatu egotabenge gali ichoire kichire ko stage ya soka guchiaria umuntu no yeteneni ya gwakira full light ya gotayenga igari ni ichire lakini bono ukonyoranga ya ichoire kurume maitenjira nare ri bako beka no samba sagari ekerogo kyo mugani ngikere tigera guchiali mata bange batanga anchana guchia umaiga ibintu binde binge nando kwanyara bande bakire basoira nanda bande basunaine bado ke gusuka guchigali chikumo kyo ko igoro tamaitenga nechire yatene naga nande yagotenga soa gari yanya guichora matatu yanya guichora omete amisigente kinenche cha kile kya nastoka sana ekagera yo soa gari eri paka wancha gotene na gosugunana wasugunane gari eri noroche nechi lakini paka wanja kwa sororo nando kwanza nanga no mosibati anonyo no mosibati wosugunana yakorera kabisa ragrete kabisa narere gasieri tarete chichuma nawe igo sai gato turoche nga abana kumukibare kisandu kuchiri inchi chire igoro gari ne mito ne sungire kabisa paka mo tereba tari korra maiga ngaki gari ego chokuru maiga bono yani tigato mama ayina to ko te babantu babwati tigato ni kwari gari gechire tigago ichurira nande tingwancha inchireria nkora aba conductor gose bari batenete bakubwata chibesa chigari bako tebya abana bakengatinina anda bana baisara nsenga sugunana aho gosangire chibesa sangire bakachi umwana yotenene usa uko amisi yotenene do karanse obesa ngwa kanone anyway ayo naria akogendra se 68 basombi to banjete abakori emiremo nimanyete omo chairman ni babakori emiremo se 68 matatu me county ya Kisii Okongo Mose. Good morning maitanga chinsa bune chigwikiranira ase stage kwenekia buna obokoreri mbiya buri no turige ko basemi omaete motugali nkoranga kwaranga ase driver ikirongere gatiari nikende kirega igo babere batakire kwa mutu kwanyoranga maiga babangiru akeigo kwanyora umuntu mugusu atangarari driver atangarari yo mugusu gocha weta kuri mwena se ikirogie driver oisaranza gari ono kuminga mugendie misengane yunanyeroshe anendo chigari tikante to be specific chigari chikuru town go chike merobo gari mbole bawo bakurimuke tuchisa mochanyamira amisi driver ko gani dorabwe nizike motugari wikanse batatu abatatu ababiri ambatatu omentane driver ase baba bane abonto bwata basigari be batenete bosombi ase chipara chito tinko manyanga kibagweta omanye kwanyora ngati no bekire mesi go chikabichi chinyanya no aye no ole buti mari no bekire buti amisi na mangana monto kano mate ga wi saransera egia box liuli ate to chenjie ge gotan karate sukaka kwanyora kunya gwetio ko boko iga baminto anyway good morning ngai ogenda to ko bati moroberio ase ogenda to ko bati moroberio gwensa kemambia bono ande onsi as
asole ekarangari kiago hwetera se namba ya SMS nereye 0792192834 inere nambo mwancho mulere gusangana into ekarangari kiago kindi gyonsoranya gutwara nabo gose babiri batatu imasomo robiri amashabiki itu kuruchingongo chonsi ichorugongo rwagusi totenga bono tumeka inambe yogo tumanyanga tuko pamoja nigere kobomo goko sana kumanyanga no tura asobwamo na sensemo iliyo nayo mtabate ya Facebook toikire tumanye nga tono ture asobwamo tunya usanga amange nyorabo igoto nego senga lituko litangani iliya admission nelire ngenjo kegima ayeto beranga no mwana gotenga bono lituko litangani eraini ne ntambe guchikoba ase admission tiga bible bari babugate kera ntutu arasomeria abana tiga bana lituko litangani die tariki lyokokora admission igorire ngenjo kegima ilire ngenjo kegima mesi nande kero kwa igogo tika kwa irugo chika misi ni nchutariki fulani nchutariki 10 tarehe 15 ikali tukoliri kwa igogo chika mbabwate ngencho ne maana yoko gotenga ni nchutu kiriga anande bo igonko manya bari ngakia bana balenga tubwate mba konya gotenga abande bache ya igobona ibno muiboli konya gwate betugundero imokabuya mapema igakendabu ikira na gari ekagera na onye nelire ngondo chenga ngonya goturubana liriga igenda kendabuga moegwe kimoko aigwa nabo igaso mwana aso mwana ni tukutigiya sana omwe tukena lyo kumanya bono na chakira na chakira gwatwara basani we batatu gari atlisi ora sabe no yesabuni omwe tena bokwenda garia anyway chinga kichonchore iri Dorcas tenga ngotenga matuka ko chimaigaga iga ne miaka ya nyale ko wegweta ino chando ya lenkoro munererie yani okora nonye beshen lilikuwa imokeriwe beshen ili ya ose traffic ili squeeze ne chindongora wako imuki lilikuwa nyeki alikuwa nyetora se dormitory obuna bwo matebwa bwo mwelio amanero okogende kirasi kogoja tiyororo uchako bolinga yachiete amisi andaka amisi menterenga neyo amaene paka ngochole kwanyora moitori kwa ile toyororo nginyole tenga itukoli tangani again tatangante gosiri ne ndo na bwate na whatever na majale ngime abati na buchira amache na bekira ari mambinge sinko boka akuna na ndo ndeta yokobo ane to yokobo ne chinsa chikonyorete okominyokane ne chinsa okokobere gasi nkongusana asense mo yogo so secondary ya taringa togote ya yakabira matukama akini boni ge bintu byoncherere squeeze na bakoranga gukora esanduki yago se box yago gari ngori kwereri etatimaite gendo squeeze bakora kireko nanta kabisa okugora labeling igali ngo koruwere umaite no wanye chinga change uniform echiga ngwe uchire admission number okori keruga buyega ko kurukurwana bero chenga toli kunya koboli rieta ono cho na misi ogocha wabegeta chiarenge plane babe bwate bachi yoka eskuru omonto na bago koibero limo goisaransa koma bona matabi ine yago umaye wonte maki kiarengo no eli no maye ko matabinga eyange yone yago anyway mambia bono tubaganetia maya abanafunzi baito bali bagenda ko bako kiranase chiskuru asogosoa asekrasi gia akianda elinde banyale ko bagochaka amasomo abone chisemi chiabo inyoranga na sentunda ya kabere maiga yo kwiranira bene umuroberio obotambe bwichisemi maite covid ya chitali kara tubrani ebintu sana egaturbania asense moye karende yichisemi egaturbani kigima bono twamanyanga itugo chinga itukuru konyero ngati bone tamu nego chokwaro motinyu gatatu gwa kumenga metuka twanarire ngaki kai ka motinyu tumaitenge tamu eria gatatu ya gwata December abono twakorira karenda ya masomo bono kwanda tolekera asigete akiri bone kera covid ya chite egaturbania mangana iga konyoranga abana bakababerenka mpaka tanire to aberete nkage tambe sana kirabo yiranete bona ri ebono to gachakase to achakirete kolende bono to ikirase to ikire asa utwanjira bayigo amisunyurenga abayiga bagoswa kirasi kya kyanda nabo abo moerio na bono tukoromo ryo bo 844 mete na walenge abo moerio kurikirasi nane bona bwa gushikobana nabo moerio ase form 1 igo bono to bono tutete ko atoko kora abayiga to manyanga twakoromo ryo bo 84
form Yes. ase ensetu ya Kenya bono tubwatia mangana kepsea CBC bona tugo chikorigeria kabisa ontuliko chikonya gukwana nga kirasi 8 ndukwana nga KCPE bono tugo chikwana mangana kepsea CBC. All right. Mambia bono chinyamantora agora guchia eskuru aibono chaka konara kwara chigora nonyenga gukugorera umwana rendo imogi uchi skuru abande batari kepse yo se grade 7 ne chinde mbago tebanga ngatari niwe kukugorera enswe uchi skuru ntuko iganga gwanya gutugorera bono no mena yo katukunya kuria magani na mango mayeta CBC ne wata mange nande kere bintu mbire konya bya tumiru abayibuli ne ntuntu kore mina mono twabali muchinga kishinyororo erinde banyari gukora imirimo yabo na bayibuli tiga tumanga gakwota kamo ase kerase tiga toteka ke mondare taga kwota amana bayibuli bakwe mina ababe bakwe murunga ne siki amisi ole taga kwota nde taga Joshua ne rara taga kwota kai umete yabeira abirange tripota onoroche nena igasi enkongora kina serikali amise kolengana nenche serikali ne bwana tego kwanire ngane yiga ero na kieko beka omorobiri bugosira amaina bayibuli mbale batari kunyara no mene ywekerasi batari kunyara nonye nakango ka kumwatu metabana usaga nsu batanya okarra lakini bono betumire bayina kingo mwana oyo batigabere skuru gali ekegera mba kunyara gotigi mwana skuru ko yebintu bene ibona abayibuli go serikali ani abali na serikali tigango baranga kibako sigita bana batigarase skuru ekero choma salinga talent te gotenda gote bosi no bosi bwa mandasi talent ti mwabotanya kubora igo ko talent gotanya kubora igo tigango serikali ronga ki na kiego chako ko supply no nebintu bya skuru skuru biyabona sana mwibori nabwata nsema yaye serikali ne bwata nsema yaye umwanafunzi nabo igo umwalimu nabwate ensema yaye yo gukora chinga kibono bagenda tuko bakona kibona banyere ko bagusira umurobere gw'ichisemi imense ya Kenya niko nyari tuko gutwara chitangutangwa kegima lakini oche serikali ya set things right bautanga CBC is there to stay wono tonyara ko batoko nyenana ngadore kasi atavire serikali ni mwararigere by the way that serikali gotoma tene syllabus mwalimu asomia oika chapter 3 ya syllabus ya lesson agosomia otawanga requirement 1 kg of meat abono serikali wento go swagati divide by abana bale graso sembarenga nenya mora gorenge pi ne quota bono agyo batenga hakidare gotenga morete nonye 500 gose 20 grams bono you round it to the nearest whole number gotenga leta quota ren eri ndonyara ko ba to korera experiment ime ya amasomo aito akirasi neki kiango kia asomoroberi oboigo no kuirana kwa emeremo eria ya maboko kabisa abuna muremo ori bwa agriculture oboboremi omuremo yo asa matuka maiga na ori ochikoni ori science right ine emerebe eri yarenga okonya aboro kiwabo kale ikacheka ruororo rani ndega katiwonchera tukachane emereme etano yo kaigara kini boni iga nande dochinga bono CBC yashire na maya asendo chabana se binyoro iga amisi okonyore imwale bi container bigeta akasukuma kamanya kwa biasara pamoringa asuma kamete buya bako barukinya kibako bakwegendereri emeremo emi yakegima emeremo yamago kamisi nkwakanire nabo igo nkolentere amayaye amete neba akero konyora kamwana kao tenga gendo simeke bitunguo asendo ometa kwatei bakubate imugondo rene asibali batali imugondo bamako bachi option batenga konye tubwati imugondo agenda agali sabaka kuni gosogora kakuni gosaka ndo igakali ocheka ka elire egenda bikamaraba simeka omete okuno kokoroki naki ngabo no tarirasi motu aro mugondo monene omanye ko simeka kendi gyo tagete igo bono no chinga mbuya torocha ensemo ya CBC no chinga nonye chitaranta abana ngonyara bali bagwe so nande banyare ko bagusirwa sinkiro bikira no maito mwara kya osomwari mwe otabi umwana ayekiriwe tengankire kyura akore ayo bate potential yago banyara ko ba akumwere sera gose ko mwerera obiya bwe talante yo kwanyara ngo mwana nere gakunya gukina chisemo
chisemi nabo igo kwemanya kwayo manyene kwanyara koba o nyale koba kwemanya karo moke engana ere yogosemeria sana gucha sabana baito mbateba nchira chete skuru no gosoma gwoka pi rero no ere practical amatera no ale music umwana bate ekewa kigotera ribagiri ndiroro asomboro buri CBC igobono as much as tokotebanga no very expensive no chobya bwaye amboleo borobonge kyagera umwana oyo gakaruga akoruga ari kale all rounded yes gakuruga ari kanye kamanyete nga gosenga umwana one chemima egendanchite ndiko yes igagocha kamaito korosendagera ekyagera umwalimu akurigereria oyo gachemima oyo gananchite ndiko oyo ndere moinari Joshua nanchite okora kinanchite gocheso mupira omanya konecha omwana oyo omanya kumutugekera kabisa omubekirira omodo motebo naye konyo gwashorire gabo orangaki ogokora bya asemo yawo maitengare twaka umatoko gosomo no motega nakwerete skuru ochikomanya nakyo gwako mupira esa tibiga tuko kondetera ne yokumnyuka usichiba sangurwa ne choko ne kinga kwanyara ko bakora byase amasoma nabayiga bayibole kanyanga ki amatera ogonto kale meterire akana engaki yanarenge skuru amangana ya music yakerachire gusama amerani ai kuika bintombire ko nyamogotomu kwanyora nga kwatumirwo sene ere so ni bintu mbiro bya matera ine muchukunya kwekorera amaigiro muibori yako aina arongo tomete bono chikokora akara kwagura misi yamanya gokobe ya to ko saba egatureri ekio ne fruit eri bakobugiga nchensa begetabu kwacho to muibori na kibone konyareka ebyo gonte binche timanyeti emambia yabono anyway asentunda yagatato ya omorobolio bwensa kiali tukoria Jumatatu ngo chikoba tole tokosanga amono magani oito oyokoro kwa Samuel Matonda nigo are oyomo bwa baonchoreria gose omosiyo bwekeombe ekemokyo bonchorere nabo igo nigo are gati yabasai abo bagenda tukoba kwene kiabu nabanyara ko bagosira basai bande se okubasemya igoro yobora yo maetobra ino byasabasai kabisa ekira banyara ko bakora wasenchire obikiranu nabo konyora nabaronga banyara ko bakwenyorera libaga yakogera anabo konyora bagotanga maete mambi oburai bwa mambi no bwa basai kuma konyora nga aba emyaka ya skire bare no barase birogo ochikobori mambi yaito mwatebetenga nalito gosoa basai oburai naki ngayere nana maine abari barai batanganete mose tikabaya barai yababa kabasai yes libaga baribaga nkegera konyora nga omugabana asomofano umugabana okorire emyaka ya yebere narweto bokansura konye serikali ya etaracha akarobo kansura bori bwebinyoro akarobo sono bogambi ni atebo tenebo director bwe chai ni agacho kansura agacho bwe obobunge akanyora ribaga gaswaso bogabana yes nando manya kuruoro nande ochaka kurwanire birugo binde inkigira kogera na boy gonto bwata basai bwata kugani goswaga nkibata kwa ruwa ribaga ekere serikali ya Kenya kwanza ya lingi koligia chikura eyatebete ngari bagali nene nto chikwa abasai timeti mbalenga bale ase cabinet ya serikali ya Kenya kwanza ekagera batete nge serikali ne yabasai ego chukwana kinga egasi yachire ase abasai kagera basai nabwo abange batabwati emeremo bono timeti nga aba bachire ritaya nande bale bachakira fresh ngaki bamoko bali baga ego abasai mu abayete bamugakorana nabasai bomete nabatogwasi ngaki abasai go bono mbaye emeremo na beko nyarikana emambia ya bono recycling ometenero egoto chanda buna intwese ya Kenya nonyarika nabo okonyora omochando nororo ogochi onyara kobago koreta okonyora nga nonya batureti ari ngotebete nga bagakabuka na bakoba abatureti asebinyoro kwanyoro motureti uri ngo mwako oyo kurunaga kinete ndo mwana omokenero rororo nyarebe ogotire nonya ikolinga bone mbure ekonya gotuga amakoli agoterera baba maybe achikogaya na mangana asigete kwanyora ngatali konyara kobaga gweta ngaya bagakatika baturi ngotebete bago anyway abagambi baito make sure nga nonye na inu ekeramo kubeka nonye abantu bali abatureti bali nyumba 10 burukanigo baburukani amete mbuya sana yara naro ase binyoro abagambi nabo kumanya uri no mugambi kera etuki chimbuche nabo kumanya ngabo no mugambi to konya mugambi wori musai
taraisigo Yabona sana emambia bono timanyeti Dorcas gose korwa ase emitandao yaitu ya Facebook mbarabi bali bagena tukoba gotobwate emambia bono krando che eno kumachere awata good morning and we show insa ke watching live kuruchise mo chisebane ya boda awata bwakire buya nya sae o tokonyire twarori tukolinde ligi ya chinga kibono bagendete amone mirimo yabo ya kila lituko ase customer care ensema ya Kenya na Tanzania customs asubuye nkia ochia ase abana funzi bosi piba boda hila academy agotebanga abanyara ko bakobeka omukia ase amasomo abo emambia bono chinga kibogo akomuganeria mamu mwa batsheba kwamboka amaya na nyara ko bagutwara ewiki ingiyere mutwe. Okay, ndo changana Kennedy Gesemba. Utawa happy Monday Mwensakia. Happy Monday too. Extend our warm regards to all lovely viewers this morning. Aina makwani kurwa se omunya kirogo kurwa senseri ya diaspora chinsa cha diaspora nere Kennedy Gesemba. Haya nare Vanchi Saulini Glorious at good morning all. The show is superb asante. Kigima hena Rebecca Bochere ina ata good morning. Another beautiful day bwakire bwe mwensi. Nabaga nilitukolini kanye kwa mashabiki abaira basani bila kuwasahau kabisa ababisa abaye pamoja no mugako ye Caleb Kurakacha Joshua na Faith abana abaye nabana baye nabo igonere ndo chenganere Rose Michemo auta kurwa Nairobi pipeline ombongi na Edelmonte na Habi na Naftali Onyango na mashabiki onsi Andizi TV imeyensa kia abuna butambe mpaka omoerio Rose Michemo na kiembura enseme ya pipeline naro chenga mache nigo abetetense amaliba aya bete chinsemo aocha anene chinsemo cha pipeline niga macha betega koya embure ya tura rama tuko abirata to niga mache abetega go chara sana chinsemecho na Teresa Umbogo good morning timwensa kiando cha bwakire buja kurwa Saudia na baga niriri tuko rigi ya ekero bagendrete kwarigania abana kogenda esukuru. Okay, John kibateta bwakire buja kigima msupa wa Kisii farm out about watching live kurwa Gitare County ni Senator Msupu. Okay, asante kigima mwanchubali enda gutuma uchumbi yao kurwa ase nsemo ye mitandao na bawo tunyamna Andizi TV News Digital kwenye tora atoma chinga kina chechiga so ibabe batoto ase omorobero Cornelius ke out watching you from Kyogoro Kefa Miss good morning watching you live from Ramasha nabo igo nere Dennis Mogoya na Ivasha Karagita na my wife Yunia Kwambuka na my daughters following. Okay, asante kigima kiongozi Zefania Onse they are watching live from Riana Abonchari aune gati abari batumire ne chinyinge nande mbagendo chimbagenda to toma asigo konye turatoma kaba aigati yabari bago tumarende to siekeru isiko Biemono kigima emambia bono producer ito Joshua Uta ngwe saberare Obanyakirogo wa nyumba kumi gorwaze kenyara korata ngo mugambyo manyete abangi betenga nabo mbwate kiagas batega mutako takao burai ase siase batanga ka ukwana nabana incha ko batenga bana inchi nabana isaransa iga kayunge kiagas ongerororo elinde na incha kora bagamberake wono Joshua utagota mayate ketokora chakeranzali yake iga anya ko bakorosi background yayo biga kagusuka guchigoro elinda nyara ko bakwenyorera bagalia bene ke famisi good morning uruchisema charamasha ene ndugu yana yes buya sana nima yatangano wale soro kongorwa gusikwa ne kenere nyara ko bagwikirani omwana ya school ya Ichoni Girls asante sana tulina gosemelenga emerobeli na ekwa bokire mapema make sure ngatokonya gotabia bande ikirana igaria school mapema mambia elinda na ekwanyara ko bagoko elike bya emerobeli yagendera kwa bego koma etambaro bagwikari late iliwo gwikari saa 11 na libada admission yegendrete iliwo ikirali ebintu bigo cheki wa maganyo sanduku iguru yo mwana watenga twagotebetie gitamba gya puro mugaka na gikwareta kia redi omosha motandu yo nande watenga wono ncherendete iyo nande yegento nkirege konyora misi ayabno moiboli abayiboli bande bawochi basiere wata yunga lento moito njibiri yes kwenda kwa lento njibiri na nusu a checklist yerigere yengencho kigima kero korigere nga watabire batabire they are very specific nonye ekala babu ate maana ne sababu yoko tenga lenta matrice ya njibiri oserenta gitambe kigablu
takwenda echiro nyakubweka ninge bano yabweka na buru yani gendo ngebune uniform kubweka ni abasajo maze tuba tumuchando bwe chikala bono nayo masaje tukonya kuhimoka uchira yebweka onye umwana karoro genda nere onye mungina karoro genda nere gwataniga kimoko genda ari mwakonya ne birengere nabo goikari gwetana na kwaro sabona ye kurigetie kare ri ya red asori gero orange ana wothe monderere kare orange yenero kirisanguri nawo igaba uturia baraba kora sa yes aba uturia baraba unere ndabaroke amanyete mugakoyochire mugakoyoro siro no gotire na bwata akamwana kaya mukogotio ya rentire chiro omanya kamate ye mugakanga kankara kyokori omote igose nere ye ayaroche ye gateri girini eri bakubori barakine ro mate nere machani ye skuru kyagoshi ijinera mwana na ite chengo na skuru kwanza inje supply school beka bagakaba boronge beka bataba kubabori ubo abokonyi boronge omuntu takwenda kana ndo chikoyana yes omaite chikariro ka blue ngotabarenga nere ile light blue sky blue siji nini blue bona kwanya na blue chirange chitaipu isana bono kwenda watanta na inga nere ye bono ba minute ase ngana bune ba kwana geko gara ekorokoro uniform a checklist yeri genda kabisa sijiduka bodi ye kwanya kwa vago koba guided na twatanga make sure wakole labeling ye chi uniform tema kulika kyagera asengencho yo mwana yo kumwachinga kichimoro tigateme kulika kwa mwana lyo mwana akomanyanga eyene yane eyeteri yane na binto binde anyway tutiko turagenda se umutimbuko omutangani kegima imemoro oli bwesa kimambie bono nto koirana ndara ko batokorigera biratatu yenyale ko bakweli baga ase amagazeti yemambia ya lero. Ndizi TV obwansu bw'omugusi omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naine bono onye kendegia korekanire asekenyuru kiao ekiotagete utumanye asobwango mono abwonda isi veke nambeye asesemi yao enoti isano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora boti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime esukuru yokurwa morokerio yobubwenia ya Ram Training College egutoka imeyumuchukisi nige ukumanyabuna nigo bakurwa morokerio yebirenko bigoro na nigo bancheire nekiombe kiamangana yechisemi Technical Vocational Education na Nursing Council of Kenya nigo babuata mabaga asechikosi chikobwatia Diploma in Nursing, Clinical Nutrition and Dietetics, Medical Social Work Voigo nkwegeria bare Theater Technology amaigerio a HTS NASCOP nkurwa bare nigo baokora matemwa a Kenya National Examination Council gusenek asebali bakurwa tambe mbabuate chi hostels chiokomenya nigo bare asenyegitari ya Ram ere ange nekigambiro kia Kisi Low Courts mbabuatoro sagyaronde ange ne kanisa Deliverance Church imeyomo chukisi apply riba gabono ase PO Box 81-40200 Kisi Gose o Kisi miasi namba enotisano na ibere yemo isato marakabere ibere yemo enotisano Gose enotisano na ibere yemo isano na ibere enoti marakabere ibere isano na ibere isano nemo Gose enotisano na ibere isano na ibere kianda enoti isano nemo inye kianda nabokubarikira liuko ase email yabo info.ramcollege@gmail.com
Ndizi TV obwenso bwomugusi nigo bono yakonikiru ndekerene negokorentera chibiche chinkia naboigo chinkeno nukukigima nabogotonyora asorogonko bwogusi neji kaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo gotonyora aside kode ya Star Times Channel 195, Go TV Channel 824 na free to air decoders, Digital TV na Smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore irio yao igo ikoye nyore. Dizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Dizi TV obwensu vuomugusi. Oya nangora babe pare tinde ke rugo tukuto mete na kuya mbugati. Wano mako Magana nandi rense ngora roje ne jiduka tole. wano waikwanda taige tauni era ne Mutonga tae bwera ngane richaro bole ayino muntu bo mistuni igankoretete ase rangeri omuntu gari atotebye duka njo matero omuntu akoba busy tingo kinamanya ronde bwensi rangeri no mungwana uyu aye nchugocha Nchuga twende oite buya bono tabuga nande bwa egepeti ekenkuruore ngakibonoro ose kichiba tamachi no torane li sweet Adriane nabondoje mwanji karibu sana tutegete dukere chipu erato nili bintu tukuchukuchaka aoni supermarket eito eduka mwaikire oruru superstore eduka koni bintu byonse Ngayere, abachia aba basokire nemisigo yabo ori nemisigo ya pageti mugocha na imoraro li tikalete ande tukwate ebintu tokoni siligo lirinse Dukendeteyo asoro gongoro yekoni ebintu by'obwagachi ebyobureme ebyogutumika ase jikoni esukuru na ande onsi aserigoriense kigima nabo igokogokobera gwekagwo buna Uhuru Superstores Limited gora kende gionsi kiriotagete ase chiduka chabo echuchire ase JM Towers ange na Credit Bank nabo igo Uhuru Complex Building ange neduka ya Safaricom imeyomo chukisi nabo kuba kirisimi erionyare kubeke oda yao no muzigo ogwikire asege kagichinse merugibire nenye Uhuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices or your money back. karibu nyumbani. Ndizi TV obwansu bwomugusi. kabisa mwanjo murine chinga kichine kuto kwarigania asense moya kabera ime yomorobero bwensa kya morobero ochire nkuma imeno sikono yorogongo ruagusi nabo igo chinse cha Michael amise morobero bwensa kya nigo okumete kuna kuma kumete igo no mwanjo murigere gatenga so ime aigano okonyora amaganansi ali bwenete komanya nabo igo kwanyora merobero diego kwa amaigerio nabo iga mafundisho ali amaya kegima nabo igo yago entertain wose yako gokya asenchire mo goche asiyende go mwancho murire kabana intwe semo to gochi gosana nsemo ya magazeti torarigere na ara ya morikeire ase ensemo ya magazeti na ari irobolito buna botambe gazeti yane nige ya Daily Nation ase bono ngotenga bono ntuchigusanga mange kolende tubwache gwetera asenchira ye mitandao baranda ke murase chipara ko eta ko irabana chiskuru mwaso irase chichiro mo igore chigashe ngo sebo ikrase barua bono totenga ensa kyanga nyetiga seti yaya ntorase mitandao iko bano tubwate yamo ase yemo wetera Facebook kwa tumina Ndizi TV News Digital na boko beka comment yao to amanyangana otole pamoja na biga sensemo ya YouTube tuko kama Ndizi TV News abuno otole wetera se namba tonyole buna 0792192834 ine namba mwancho muligeli wosanga ekerengerelio kiaona intweto anyara usanga senchera ayo mwamo Yemono kigima egazeti ya The Standard nerongo chikova gingo uligere na usanga amona ye emambia bono ili nitanyale kova tokoranga narai anyale kova kwe wali bage peji entangani kigima nige kale kova yo kwanera igoro ya maberera na boigo oko ngusana na koreo
anene ase chiskuru ko bwatekana anene mubaro omonge bwa bana abo bagochiko bagoswase klasi gya kianda omwaka oye ni tukolitanga nikegima asabago tanga gwetania abana million mo ne chibi mia chiribu emerongene na bono bagochiko bagoswa ase gosabakagere goswa ase klasi gya kianda somwaka oyo ase chisukuru bono chigenda takoba chikora chikota tobwati birasi bisaine chibesa njira nyara kwa chiko bwato kwa ochia ase chisukuru bono no amangana yagere tokoba gukwanera chinga keche chibo igo abagore bagere tokoba bakorera anene amaganyo no gokina kweri gori kwa maganyo yebinto biribira chikoba bigotumeka ase eskuru ase pekitangani nabaregenda tokoba gukwanera amange igoro ya ogoswa kwa abana bekirasi kyanda ase skuru. Okay, ase gazeti yane ya Daily Nation mwanchu murigeria ase penje ntangani dingana lirire oborito lingana limwamu ligobono ligukwana na kibono chiskuru ochairu oika koti gosekiru chekiwe ase ebigambero ase ngencho yo gotwara amadeni amange alewochi asabantu bali bako bachindagira bako babokorari au ligobono chiskuru imeyense ya Kenya chabeire chikoirwa baka ase ebigambero asogotakana amadeni ase abantu bali bako ba obokorari anene buna bali bako bachindagira chi bituma amone bintu binde nigobono ebigambiro bono ejiwose chiskuru cyo chigochi ngoikwa chigo chikwa sebigambire asenge cyo gutakana abakori emirimo abali bako ba supply chindagira misi bono nakoranga abe minchire batene ngambali guchikogendera korwa bokorari kwanye bakorwa asenge cyo nigo batarakanwa amadeni ayo aichuranire ase ensemo yesikuru asepeje ibagentangana ine kwanete igoro ya engana yaye omoraibo mubwazimi Raila Odinga anyalteka bako batukali koligoro gochia asoboteneri bwe chikanisa sate birenga bono nigo ekorokana bagati yabaraibe chikanisa nigo bajara ko bakubwaterana amone serikali ya Kenya kwanza asebatari ko bagwesokete nene na koraria anene amakongu aba Kenya go sabo gwatani babo bagende ko bagwetera ko batakana no gukina kweli goliganya ko bakuburia baraya bonyara ko bagwesoke banyara ko bakwene kina bara banyara ko bagukwana ekene gati yabo okukwanera amagori yebinto ngagende ko bagagukina nabo igo ebango eyegende ko bagekoba egurube enene gochia asaba Kenya sepechi entangani nabo igo asamange mono igora sepeji akabere no konyora engana eyo yomurai bwa obomo bwa azimio Raila Odinga gende ko bakoyebwatuka. Okay, nawe kasepeje yo mwanchu muriganige murekerete igoro ya Murai Wense Dr. William Ruto nabo igo Murai Wense ya Uganda Yoweri Museveni ase emeroberi babegete motwe ebyogo chikomerana liwo chikoligeria amangana ya amaguta nabo igo namangana ye chimbebe asibono bago chikomerana iri bachikukwanira amange nabo igo mwanchu muriga sepeji ya kabere gazeti ya Nation nigo bono kwanete igo semone igoro ya serikali igokeania ligori eria maguta ase chishiringi isano imeyenzetu ya Kenya asebono amaguta ase ensemerio ya petrol nabo igo nensemo ya diesel neri ya amaguta yetaya bono abetega kugwa ase chishiringi isana mafuta yetaya nigagweta chishiringi inya nechunuguta isa emerongo etane teto naibere asebono asago chiko asebono amafuta erita yamo ego chiko gorwa eme yamo merongo kyanda naye nechunuguta ibere isa chinuguta merongo ibere na isato nabo igo asensemo ya maguta ali naro aye diesel nigo bono akiane tuwika shiringi emeye mo merongo kyanda na isano nemo chinuguta emerongo ene na isano na ibere nabo igo na boigo aye ansensemo ya mafuta ya diesel nabo igo na naro na gwete ase shiringi isano ase bono aigete chimibere na shiringi chimibere na isano na ibere chinuguta merongo etatu na isano nemo nabona yo na amagori ago chikoba ase petrol station ase bone serikali jijireti amagori ase shilingi isano Kiombekeli ya epra merobeli mia goma eto Murai Wense William Ruto atatanga mumonya ko ngakera nchinko bitali nchengo gweli ligoli ya mabuta go se komenta kiombekeli epra kero kende nanda gutanga amalio amagori yako ba determined na enchera
chinse chiria chikonyara kwa chikone mabuta yinga chikonyara kwa chikukinya na gokeya rigori kegima ase peji ya kaberene kwarete omogiro yonyarete kwa gukora rigwa amona abanyagitari kurwa ase county ya Embu bono amatukatano eli onyara kwa gwikira omogiro yo nigo bono omogiro yonyarete kwa gogotereni gwa bene ase gose kwa na ribaga chingwa na chebene chinyare kwa chigo kwa korengana no mugavana we county ya Embu Cecily Mbarire nigo atebire arachikobaga kwira ribagerio komera namo n'abanyagitari anene na abateneneri babo eriko kwanera engana eyasatebire nancheranete buna emeshara gose okubwato kwa gwechibesa cyabo cyakera umutinyi gose ngari yabo niwe nareko bekonyorwa ase amatuko anyareko bagweta asatebire ngabono nachikonyara kobaga kwenekia buno bekiremero biremekiranu abanyagitari abuna bakoreri emirimo ase sector yobo cheno banyareko bakonyora engeri yabo ase chinga kichibwerete peji yakabere wigongo kwanere kare igoro ye chi university kianda korwa sense ya Kenya ngati ye chi university echo chanyara koba chikobe kwa somubara gwe chi university ngiya emia eyamo imeyorogongorwa Africa kianda korwa sense ya Kenya. That's good. Yeah. Na wigo todos como tu asense moya nation ndo chinga page ya gata to nige emolikirete igoro ye bikore byo boiti ibiganete koneki wa asense to ya Kenya ase bono nyande asentunda yende omosbati oyomo abetega konyorekana ga kweteke sigaitire nabo igo mobero ye kobe kwa ase ense moyo bochafu ense mo ye county ya Kiambu okolende thika Tika aikoba ensema Kiambu, yes. Kiambu lakini emo baka ya county ya Nairobi. Chinsemo cha Kasarani monchu murigeria ase bono banyorete omubiro ye obisire ase obochafu ase dustbin. Kolengana no mo yo koligeria chinyomba echo chinyomba eche cha Airbnb amisi ne chinyomba chiri okonyora ogo cha ayegwa kombwa keregento kereme. Ego kombo ase kekeke keregento kereme eti bino ere nini bono paka keregento no yani nyomba ere complete awocha samatuka make kwenda kwa kombwa rende kwa gendera bono ase chinsemo cha Kasara Nairobi mosbati ojuga nyore kantega itire no mubero ye kope kwa ase ensemo yo chafu egento bona banyanyimbo bachakiri obotuki mosbati itiramanyekana ngane ngo ikera boni gabo tukimbuga ase ne korwa bona banyanyimbo ni go bono bagendrete okora obotuki eke oyo irete ege koleki ga kyoboiti nabo iga inkike irete ege koleki ga kokolekana ase chinsemo chiga yani gachira matuka make ege tolenga mosbati starlet wahu oyo bakagoitwa ano mukagerwa uyu manyikana John Matara asebono abanyanyimbo bono bayimokerere igoro koligia anga nkeke kyagerere ebikole bune biga ebigo byabere bikonyora abasubati abake ekyagera no yiga no musubati omoke uyo nyora betega konyorwa gaitire ase chinsemo cha Nairobi Kasarane ibo manchu murigira nege ebikole bono byalentire obwoba gose byakire alamu gochi asensemo yo borendi asese serikali nabo igo aba nantu abananchi wono bwoba bwasoire kyageranga abantu babere bagwito ase kerengo kirigoro akerengo kirigoro bono ntumaitinga ninki ige koirira kolengana na ono mugano bumusubati oyo igo betaka gwitu ase samanya Kasarani nigo batengani igo bachite no musacha oyomo oyibono okageire kagara ni kolengana no mo kyateka usoyo tenete chinyombecho nigo bono bakere babaete chinyomba bainga abantu babere musacha no musubati kolende bono igo bastukirtenga musubati biga nigo abekire ase ansamo obochafu gaitire neke tukiagerete bakamanyanga musubati naitire na kubekwa sense moyo bochafu ne bitone bya manyinga chintone kwenda cha manyinga ekibabwati tibe kanyanga maene no mubere bw'omonto obeire kubekira ni wa obochafu ngana ya okogosa kegima Dorcas o isikoligerio mugano ibo igo
bagotanga igo anyarete koba yani gosoma biro yenchiro togete chisemo gati chisemo chombere tibuturanire inchire nonye no kugoro kubuturanire mutu noro okorokana nga igo butoire bigotigaria nengana kero kende egendere koba gekorerwa ubutuki na intutu aba maisolende origire ni se chiwikibere engana buneye gokorekana anene me county ya Nairobi ase page ya gatatu ye gazeti ya The Standard boigo ne kwanderete engana yogo ichania ase omo sacha oyo mo boigo agendrete koba gago siekerwa na boigo koringorigwa igoro ya ekere egekora akageire koba gago ita oyo kagere koba omwanji oye na boigo komoruta ase ngoro ya Eubi ase sub county ya Bondo ase pejiyo na boigo ne kwanete igoro yo musibati oyomo timatina ge kore pejiyo na boigo ne kwanete igoro yo musibati oyomo boigo nyale ko baga kubekwa biara umusibati yo bwa abana batatu nigo bono akagere boigo kumuita na komorusio bugima omwana oye bwiri tukerima nyata ko baga kuibora ase litukerimo na boigo akanyara ko baga kumutindeka kamongenta na boigo akanyara ko baga kumutindeka ase ensemo area ya Rachunyo South sub county nengana boigo abanyanyimbo bagendrete amonobo tukikwenekia ningikirete omusubati buno yo kunyara ko baga komorusia obugima anene omwana ole very innocent bwiri tukerimo kwa bugori umwana Dorcas ase emetinyi kienda kwa ibora buya na inde gukorera kumuita anyway ekikore kyogukumya abayo kyogoichania bono ebikore bune bituko bigikeria tigango abantu batware obumwanya abantu abayo tukira se page ya kanu mwanchu muligera ni kubone mulikirete igoro ya omorai bwe kyama kya ODM yo omorai bo mobwazimyo Raila Odinga asebono aboli chikanisa ogoswagati na kukwanira amangana yogo kunga kubugima kolengana Raila otanga atiga achikanisa nchiwanirete korwa elio giriaye goche ase serikali elio ko tema ukwanire serikali gokania ebirengo byo gwakana ebango ase kiriatengani gobogima bwendete gokunga emergency yetu ya Kenya nabo igonigo agotanga chikanisa nchiwente gukwana na ase obolito bwega bwe ebango elio gukorwa ase nseto ya Kenya ase kirigiro umuzigo ase boiga tebirenga serikali igosaba amadeni gwakana amadeni terigo punguza amadeni kolende nige komenta amadeni ase nseto ya Kenya egento bono agikeire Raila nigachakire beneli tukoria rero igagotara ase chi county cha Western Kenya ase bono amoroberio yabono emeroberi twabatetinga eikia etenga niga bigetemero yoko tara chi county Kianda asoko enekinga nkobekale emeroberi bwikiranu iyo obochori bwekyama ekikya ODM ubono bole wocho korekana motenyi okane ka kwana igani galenga se ekanisa ya St Stephen CK chinsemo chia Kisumu asabono abolitie abarai kurasa chikanisa babaye bako bwatirana bagoswagati eriko kuboria serikali gokeania ebirengo byobugima gwetiraso gokeania ebango nabo igo togosuka gochimotwe nigo bono emolekirete igoro ya omonere oparanya oyolinge omugavana omukoro bwe county ya Kakamega Wycliffe Ombeta oparanya asebono agende tukwanda igoro iyege siasa ane siasa iyo mwaka o 2027 asebono atebirenga nigo bono erarachi kosira abatenga niga anchiranire wochi gosira nere Dr. Halware chindoto cha Halware wochi korwanirira ekirogo kyobo county governor o mwaka o 2027 kala chikura chaike bono ase ensema ya siasa mwanchu muri ni gobono oparanya erate igera gochikomwa okoboko boni Halware ekera omwako yo 2027 ogoika chinsemo chage siasa konyenero go sokageti wono ni garachi komo sira erinda chikonyore ekeroge kyo bugavana ase county yo ya Kakamega page ya Canada Standard ne kwaneta mange igoro yechisemi nabo igo anene ekigancha kelia kia capitation asebono chiskuru chieskona chigana tokaba chiko
igorana ko ira abana gwetania milioni yamo bono ni go chiskuru chinge chibwate amaisugusugu anene no moichano nga ndigo se chibesa echo chiranyara ko bachiko batokomene serikali chike ase account page ya gatano boigo ne kwanete igoro ya amagori ya mabuta kiombe gya epranga kenya tukabe okora anchera emerobeli na gokeania hari igori ya mabuta ntore no gose muri manyete abonia na bonjeri batanga tiga kwanstora kole stock bachenjire ngana ara tiga tara kole stock iri tu areterete o ma tonya chenjiti marago bachenjiti igo stock tu areterete kerigorake na itu kara twaliba na inture na bari togo toranse samaya bosombi na kitote bono to kolemereria mpaka bakole stock bakwatara baba utenga stock bale lakini bona abaiga bara sense mo ya para nebechigari chipikipiki inturo no into stock erido ara bagatanga ya kitu achire gari omanyete the moment e petrol station e comment ni ligori riri nabo kwanda gari abo koli no gatenga ruoti no roche gari so mango gari roche lita ya moirenga otanga 220 sawa ona 5 ya gwete ne yago anyway ase page yo abo konyora amagori ayo are ororo ase page ya gatano nalimo negera tukabagi kwanera igoro ya abana baria babwate okugania anene kurwasi constituency bono ni gobara chikoba kwere ase chisukuru anene batabwati gose emeroberio ya okwenda kinga baichori chibasa litaranyara kobage gwikirana kubatakana no konyorwa gwa serikali anene kurwase wizara eria yekeganje taranyara kobage kubwatoka chibesa chiria cyogusira emeroberio ya magendro ase chi constituency gose NGCDF umatanjanyara kobage kubwatoko na gotenga squeeze aba chumbe baito manyete bali kunyakoro karoka yemesangere kana vyovyo nyara ko mbona mheshimiwa ndi baro chibasa richigosoka saye bara sa kongu ayora nara murekeire ase page eyo ase boigo abange bagenda tukaba okwano isikorigere ngana eyo ya chiskuru osabana bakorana batara ichoria emeroberi ya chibasari ase page ya gatano na kabere boigo ne kwanirete igoro ya maberera mange ayenare kobaga kobekerwa omowaziri bwa ekeganja ndomo bagateba gwetera se abachumbe bagatanga igebwenere tunyala ko baguko bwato kachibese cyo asichinga kichibwenete litunyala ko batoko kora emeroberio ya magendro gati yabo kweneke abona abana baitu banyara ko bakwenyora chibasari kurwa asemechi eri batokogania okay gobono chibasari ya management kubwatu kwa yes serikali ne bwente kuriringane yo ase obwango nako obwato kachibasari echo tokwirina ase gazeti ya Nation igondo chinga page ya gatano limo emolekirete nga kichiskuru chabere chikoirwa ase ebigambero maega yo gotakana chibesa chiri bono asa abantu bali bakale barente ebintu au ase chiskuru ase bono county ya Nyeri ya irire yaikiri baikira ase kamero chiskuru ikomi ase bono baganetiya serikali boswagati na kubwato kachibese rinde bakanwe ukora chiskuru nchikali gwakana abantu bali bako ba supply ebintu buna chingende bituma iga bakali ko bakana bono kora bagechigwe abanyatenda bali bayimukiririgo nakoira chiskuru ase ebigambero erinde banyale kwenyorera engeri yabo bono tokosuka mutwe ase ensemo igando chinga ekiombe kya nati ekiombe kya nati kyabali mukyanati ni kubono kyabolirie abagavana kubwatoka amangana ya ECD kolengana no monyakirogo ase osomoli kyomanase ekiombe kyoko linsoyo bono niga akoboria ninkigekogera abagavana mogotalera amangana ya ECD akere serikali etete koira mangana yo ICD secretary tugonchura abali mu ba ECD ko baba serikali enene ninkiga kogera abagavana motatageti ko bwatuka mangana yo ICD ako nigabolire abagavana kurigireria nene abayibori na abana na bakumya ekero abagavana bakurwanira abalimu abaiga ba ECD amisinyo ngani go ECD asegekekiga egotenererwa na abagavana ose bono erinse ya county government lakini bono serikali niko ya twarukukania yokorania ECD ase serikali enene kolende twaranga ekiyaeta ekyombekere kya Council of Governors
bono nigo baikaransa na batanga mbali gochiwanja ECD bagende ase serikali enene bono nigo monero molikyo monena ase kyombekirikyanati kontoyo bona kubolina ase kia bagavana moko tarera amangana ECD mutawutiga agende ase serikali enene ingati yari anyareko bakwegwa obolitase amagazeti mambi yabono mwancho murigeria natika gotebe ngase ntunda ya gatatu yo muruburi bwensake ngo sangatore amono mugani wito Samuel Matonda oyo oregati ya abonchoreria nabo igo ole member anene ase ekiombe kelia ya KNCCI ilikwena kiabuna abonchori gosonyareko bakwena na obosemia nigo aregati ya basai anene me account ya kisi abanyareko bakora emeremo kwenekia bura abanyareko bagusira abasai bande ase merubiri antunyareko tokwanera monere igoro ya oburai ase abasai boigo inyoranga Samuel Matonda nigo aregati ya basabagere tukabagwesokia na kweneke abanyareko babakoboria ekirogo kia obo banyakirogo gwekia magia UDA ase constituency ya nyali bali masaba obochori obo barachiko babakorekana bwangu ngo sangatore amonere anena senturia gatatu kuratwara libori lyago no nyareko bogosanga mono intugwetera semitanda ito nabo gwetera ACS namba esimi yegendete ko bage ko bago ase studio Dorcas story nerega iga ase page ya agatano osa ase page 11 igukwanira igoro ya omusacha oyomo okagire koba gakomoita na komongenta omwana oye bw'emyaka 10 esababu enene ringa nigo abana butu bachete gokonya era na omwana oyo nyagosira amono oyo mwabomoke bakaenda kubwatesia omwamatobo yani gobucha marabayiga gekogera omwamatobo no bwagachi bwagenderete garia igare gosomba omochanga ne wiribaro abana bakibare ko gosori gari koiga bakaro omwamatobo gose omwamatobo ogosomba omochanga bakaenda gari asako nyago kwimukyo omochanga igane negechiko kubeka chese wiribaro igoro omo osacha oyo oseise abana bakagocha kanyora abana banigo bagenda toko bakumubwatesia akabwato omwana oyo w'emyaka 10 akamwero ochinyomba akamuchabiti oikera asomano yanyarito koba gagosiria obogima nengane goichana kabisa asike gambero kia Nakuru kia agendrete koba gegotegera engana eyo aseboigo bagendete koba kwene kiabuna oboene bwanyare koba bo korokana gochia ase enka eyo nengane yo goichania sana yani helping hand engana yo goichana kima engane bwantu kogikirwa amete tindo chingani nkyora itiro mwana anana bana bagamugotwara bare ekiagasugete keroro baro cyo koreka gasigete kwanza na CBC ebunere gomanya amisi ba abana bamutwa bare kiagasugete kwanyora nga baswire ko bwatira nine bwe gasibiri okora yes na oranyoro bwa matebo mu gakoye gaisa mwana oyo iga nyagosira no oyo iga ejirani yaya babwate bwa matebuya ekagera bona akaimukyo borurogwe abayiboli tigambate biga obwa matebu ago na ba mateba wose na ba cijirani ciao tiga goswana ni abana ime abana yonyane bale go chesansari bono bakunya gokwana mo ori gatabwati bombo chubonde abakamosa banga anko nkangege chiko akamwale ndo moyo muya erindo mwana amobegitani ngamo beterereti inki kwale goitira mwana paka omosiri ogimabwaya na engane yo nabo igonto ase county yasenye gosemi gori county ya eyemo yabo umuyibori na bakabwatirana bakaita mwana obo bw'emyaka emyaka emeke ise emyaka 10 umwana oyo arusiti kibesa cyawe shiringe 200 ai mugiti bakamoita bono bamoite babere bakamubwatirana bakamoita umwana wikogukwa ase gazeti yiki yaita igo mwajo muri ebikore biga nabantu aranga no linero oito mwana wewe bwa matuko bwe tukerimo nigento ojo ngayobo mwanya abantu boito ana manyinga ito mwanjo muri gereria ekero konyora ogo ito mwana oje gabako goikogukwa nkyo kwairo mwana gesusuru okya na kindatebe ikyo moiti gose yani gesusuru ikyo munyama amwaka mwana kwali ko gakwanira iga nabo kale gwanja konye ne gazi gwakaete ngakora gagachikoreri nabo kwali ko mwaige susureke ngao kubwa kumukuru bamabwaye mbonero narorire ase enseto yakinya okoranga obotubeki goro ntwaro chekiombe kia na kada kiagendrete amo na obonyabi kwena kiabona kiababekire biara abaonia na bali bagenda tukoba gutumeka
amario gari atancheiri yogotindia gati yabo shisha okoranga oko oboni bwa shisha no botumeki bwanyana ko bokwiremeri sana mense ya Kenya bwibire wairemeri nabo iga mesi onyore sinsa shisha anja chitega kani uga iga sensitu ya Kenya yes lakini bono chinyombe chukwegokia ngokora bali bintu ibobisi na ekyombeke kyana kada nkyaba ngeri kubwatireri mona lakini bono iga kyasoire ko kubwatireri bono tiga ekendere nchirenga bune yugo ntwaro chenga edi tukolitangani bakoleto obunyabyobo Nairobi gari ase mubuga ase nyombe yamoyo kwego kamba bete bakwerora amakongu mbecho mbero chirita amakongu mbaige twese kintindi paka abana bali bande babete bakumia kolende ainara ase kigambiro lakini bono mba basakoira na maega okobanga bono ba wosererigwe mba basugeti abagenderere igo ikyagira amangana yashisha nkonyora abwata makongo amanga ase abasaye baito basirira okoba yobotumekibwa marioga yaga atanchiri nebinyugo bitanchiri all right emeremeng mie serikali yo koroma tena kumeti gwali kuri lebo nyabiugwa nyare tobo korwa se county ya Mombasa baba abasa akababije abaya kabisa bwata chinkuru obesi kireta serumu ngana bagakora emeroberi yo korose shishe yo abande bakarusi wabangina mbasubati bana kinyaruka nabona yeira abantu bano barayibo bono nabakora nk'umucyando norora se abakagirwa gwetania emerongo 3 banyatuko baba kubiko byara linde banyare ko baba wikiwa seke gambero ase okonyorekana na mamocho yobotomeki nabo igo obonia boria bwa amariogo yogotindia tanjire mambe yabona mugani oito nyare ko bawikirana ase studio Dorcas ndo chinga kine biro chenyere ko bachigusuka kigima wisa kwanyorere page yago The Standard no nyare ko bukurigireria mange into twaguchuteri tugorogoro iga eri yago bwanjete kero kendo nyare ko bukurigiro maetabaga ntombaro banjite amagazeti otabanche umurobori gwensakia segment eringa njete ne eria ya magazeti igo na ento ko eteri bagaria uria bene ekwendeka tonyera ko bato gusanga kero kene na gotangia segment yane nchiririo magania chirega ari kero kende umana siasa osoyo kwanira igoro yobo chenu igoro yobora na bintu binde eyo na kienere gonguna senkoro yane igo nore no bosibole bwa gochora na kweneke konyera ko gusanga amana intwe mambi yebono umuroberio bwa ensakia chinga kibono togena to ko bato kwenekia twakomanyire twasemanire nabo igo twanyara ko bato gotebye ngagenda to ko bagwatika. Okay, nawe igongo kolera misi asensemo ya magazeti ndo chinganige gazeti ase page ya 15 na kabire murekirite igoro mugavana we county ya Kisii Simba Arati asebono atebire tari guchikuikirana ase egekaro ekiabete gakorangiriwa erioko bayale kugayana magana abere ka okolengana ase county ya Kisii ere na no mubunge bwe bunge ya South Mugirango Silvanas Osoro nigo bono abete gakorangiriwa gose akorikerio uko ruwikana egeikara ekyo asebono atebetenga tawochi ugoikirana ase egekarikyo oyo omo nyakirego manene bwegeikarekyo no waziri bwensemo yechiseminera Ezekiel Machogu asebono omugavana we county ya Kisii bono akanenga tawochi ugoikirana ase egeikarekyo nengana yokuganyana nakoreta ubwamate obuya asogwango igeme county ya Kisii twarora maberera twara buru na bwigo kongusana wa kisiasa okwana konyera ko bakorekana gati omugavana we county ya Kisii Paul Simbarati na bwigo omochumbe we constituency ya South Mugirango Silvanas Osoro asogwango iga o chiburaburu no kongusana no kwanyara ko bugo koirera anene abange gotigirwa chingoma ase chinga kibono abarenge asomoroberio bobwenani bwa chibaseria CNSM area ya Kembene ogo kwanambia ingana Paul Simbarati arego tabo mugavana gota igategete ground kere very neutral adanga saba nje timbwa tibobe ne chingwana lakini bono ngaya maithe na gokorangiriwo chikogosori lakini egetio koirwa adenge getie kokoranga keraso tu araona amagene ono ngagitenga tingana twanya tukoba gukwana kindo no gosemerenga chingwana echo chinyara ko bachiko ni nyoranga igo chiarangaritiwa chikorekana chitariki 15 na ibere echumuteri tukoria jumaina tukoria Jumatano elinde banyara ko baba kurigira ngana kwenderete lakini kale kingo genda kere no nyokanete time bono ngechike gendere ko bambara to mairube linde batenga bono twa batenene yes
yes kiagira mbata beta chinsa nase mpanyara ko baba gukwana badai oinyore boigo iki kiango gati Dorcas ase chinkwa necho okoranga omuwaziri Ezekiel Machogu niganya tokoba koligie at least abarai be kanisa abo bari very neutral in terms lakini onai nabarigeti abarai be chikanisa abukero kendo bwato bomanyi boko nyara ko boko gayana na koreta omorembe kaunti ya Kisindo kaneti omorembe nonyana solicitor general negati ya bali bagochwikira na sekarikyo all right nabo igo turu chikanisa ao OCD mbabwato getoyo bole nadia encha kauru asesa moya Catholic ntoshangana Bishop Mairura nabo igo ase chikanisa chege Pentecostal na Dr. Nera Anyega negati ya barai bari kuro chikanisa bagochwikira na sekarikyo kugaya na magana alingite omorembe asigusi anenase abarai all right ndingana limwamu usinto tegete omorembe rinde obokoreri boito bwajua kali na kiro kende kenyare koba gego kora ana kwene kibuna omorembo nyare kobo gwikiraniwa batumye njera chinde cyose kurinde tari bici segi kiri cyanjira muneri chiko rinde na intu nyare koba togotwara ubosibore umanye tegete bobisa matekero korra bara ibago tena batenga aya misi bono asikire nkonyore gocha nyari bari aya Dorcas utache bonchari na liokora ntora ikira igo gusi abraito aina tageti na nento ikira abo tutegeta koba abasibure onye na chire bonchari na ire irwororo na bongo akira Dorcas na kwamire mateka iga sechiduka na ki igoni nyore oboraro kwanyara kobo gutwara ubosibure ase abamenyi baito abonchori baito mumanyetenga aso bokore boito bakira lito kubona gusi nkwetana no at least nkwetore no enchi constituency bero mata lito kiroko rugeiga kwaetani ogaigole kitutu chache sawa yes inde kitutu chache sawa weitani eko ya seto nyali bali masaba yes natira uchi nyali bali chache nama ya kwana nyali bali masaba rero toro chire naenda chinsere chichozi ngwetenjereria ngwetane mpaka bobasi in fact ngwetenjereri naita mpaka bo machoge chonsibere kagara oikali ogembo bado mbo machoge chache tori oike gochimage na uchirogoro waikire bo machoge bravo oike ochinyangoso bono waikire bobasi Rino manya kogenda nyali bali masaba seito. Anyway, good morning sanga amana intemambi yabono tuteke tora ikiriga go ase aliena rekoba kwegwa libagali bene samagazete mambi ya lero tos katogendale kwera na tole chinga kitora nyara koba tokora na kwera tole no mogene ito etunyalo sanga mange igoro ya siasa na magendro ane ase abasae bali bwatraniri ase nsemo ya siasa. All right. Ndizi TV obwansu bwomugusi omwanchu muliriya bwa television ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriya television yao na mbegemo yomunwa bweke gusi bono onye kubwate nganende yonsi yokwe murungania woso komenta na bogo toikera asu twakirezimi ase namba notisano na ibire inye isato isano nemo ibire isato isano na isato isano